Langsomepi rong nerkep arat atum Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen Bokajan local MLA Doctor Numal Momin aphan kachoro pon. Langsomepi rong nerkep arat atum tovar kelong apot local MAC Pabitra Rongpi lapen MLA Doctor Numal Momin aphan kachoro kepajir. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Langsomepi rong nerkep arat atum hako pen rong kachokim pen kedam kevang kasiksak anparta dolong kave pen ajok osomar lo kacharlidun kesung. Lapen hithi kulat kedam katora theklongsi Nilip local MAC Pabitra Rongpi lapen local MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin atum Langsomepi arong arat aphan matha ponsi sand gravel tovar pi ponsi rong arat atum aning karong pen kachoro alamthe Babu Rongpi local president, local women president Urmila Singnarpi lapen rong asar Debo Tisso atum kachoro alamthe pajir pon. Anparta Bidya Rongpi, Lawrence Teron, Emmanuel Killing lapen rong along kethe kiding atum chetongdunsi non puthot rong dolong lapen kaprek kaprek kenangsot kachingthur asai mo nangkepi pon thu ponji aphan ta kachiningri pon pado. Chokihola pen Songja Timung, Karbi Daily News. Neli men Sila Tokbipi, neli Mohila a president lo, lasi nelitum isi media kehang-i ke lalo. Mane ko-an pen lo ne ta ko sorkar nangcharilo sitame, nelitum aphan sitame tovar punoi, dolong punoi sitame, la-an arni sita nelitum chetheklonglelang pini arni ke. Alangli Pabitra sir sitame nelitum aphan kanghon pen ajok tovar sitame nangselam pilo, lasi ningthelo. Alangliphan sitame neli ahin pen sitame kechoro pajirlo. MP, আপোনালোকৰ মিডিয়া সকলে আহি পেলাই যে আমি বহুতে আমি মানে ভাল পাইছোঁ। কেলে দুই এষাৰ আমি ক'বলৈ, মানে অনুৰোধ কৰিবলৈ পাব বুলি আমি আশা কৰি আছোঁ। আমাৰ ইয়াত লাংচুমেপি ৰাইজে আঠটা গাঁও আছে। সেই আঠটা গাঁৱৰ ভিতৰত আমি যে আলি পদূলি মানে আদান প্ৰদান কাৰণে আমি বহুতে মানে কষ্ট পাই আছে। গতিকে এই বৰ্তমানত এই আমাৰ লোকেল MAC হয় আৰু আপোনাৰ ডক্টৰ মমিন, এওঁলোকে আলোচনা কৰি আমাক সেই আলিখন দি পেলাই আমি বহুতে আঠটা গাঁওখনত মানে এওঁলোকক MAC আৰু MLA এওঁলোকক মানে ধন্যবাদ। Lasi nelitum arong amen ke Langsomepi. Lasi neli non lamthe isivet kaningjedunji ke la kangtung ke lahenlo. La nelitum arong, Langsomepi arong angkang sitame tovar kehingno, asap kedore kedo pen ajok, non abang ke nelitum arong angkang along sitame tovar mesen pen, alangli Pabitra Rongpi sir alangli sitame tovar mesen pen nangkepi apotsi, nelitum Mohila Hoi ahin pen sitame alangliphan akechoro pilo ning aklong pen. Lasi neli lamthe lapu-ansi ingto. Kedamtang election aphrang pen nelitum election campaign ahut MLA lapen MAC alanglitum rong kevang ahut nelitum application kechopidun pen apot nelitum aphan labangso ali nelitum aphan nangkepi apotsi nelitum pini nanglitum aphan nangpha-iklo. Lapen nelitum aphan labangso proposal nelitum kipi pen nelitum aphan nangkepapleng pithor apotsi nelitum pini rong sarpi sarpo pen nelitum pini chetong. Lapen labangso nelitum aphan nangkepi local MLA Doctor Numal Momin alangli period alangliphan sitame nelitum suri suri choro parlo. Lapen nelitum Nilip MAC Pabitra Rongpi alangli sitame nelitum Langsomepi lapen Rongkimi resak arat aphan nangkelang pahuman pon thek apot facility nangkepi pon apot alangliphan sitame suri suri nelitum Langsomepi arat pen alangliphan choro ponlo. Lasi kepleng ple dolang akam sitame labangso number aroi along sitame nelitum aphan dolong kepiji angreng ta dolo lapen labangso adolong sitame nelitum aphan puthot papleng ponpo pusi nelitum Langsomepi lapen Rongkimi arat atum anta puthot ning chethe thulo. Lasi pini nanglitum social media nanglitum aphan kephapon alamthe ke lahai helo. আছে Langsomepi Rongkimi PS under Langsomepi area কিমান আঠটা village, আঠটা বস্তি আছে। তো এইটো লগা বস্তি 40 সাল নিচিনা আমি খান এইটো লগা জাগাতে বহি কিনা থাকি আছে। হ'লে বি চৰকাৰ, government পৰা আমি খান 40 years থকা পিছে বি development কামটো আমি খান পোৱা নাই। আৰু আমি খান এইটো বস্তিতে, লাংচুমিপি বস্তি এইটো লগা এৰিয়াতে আমি খান থাকিবলৈ, এইটো অহা যোৱা কৰিবৰ কাৰণে আৰু আমাৰ খান বাচ্চা খান স্কুলতে যাবৰ কাৰণে বি বেছি দিগদাৰ পাই কিনা থাকি আছে। হ'লে B last year MLA election time te MAC, local MAC, Mondol committee aro local committee sob mili kena ami khan bosti bosti te bera time te bosti manu khan logote alochona kora time te etu laga problem khan sharing kuri kena, discuss kuri kena, request kuri kena, aji eitu Langsomepi bosti te local MAC Pabitra Rongpi aro local Mondol committee, local committee mili kena etu kam tu kuribo karone ami khan etu starting pora ek moina adha nisna time te etu rasta tu fulfill kuri dise koi kena aji apni khan media, social media laga usor te ami khan etu laga kotha tu jonai dibo karone apni khan ke mati ase. To social media laga usor te ami kobole thaka tu main kotha tu local MAC Pabitra Rongpi ke dhonyobad di ase. Iyate Langsomepi kiman manu ase, kiman raijor, kiman village ase, atta village sob mili kena ami khan khushi pora tai ke eko dibole nai hole bi moikhan khushi pora tai ke dhonyobad di ase. Aro MLA Doctor Numal Momin tai ke bi dhonyobad di ase. Kile karone ami khan bosti te eko development khan itia tok pa nai. Hole bi tai khan moi khan modot dia tu aru tai khan pora moi khan ke etu development kam tu success hobo karone aru fulfill kuribo karone moi khan etu bosti 7 kilometer, 8 kilometer moi khan election time te moi khan etu jabole rasta problem ase, bacha khan school jabole bi problem ase. Ni ingtungpik lapen kechoro-i aphan ninghangpik. Lasi non aphrangsi neli men chethanji, neli men ke Junaki Rongpharpi, ladak Langsomepi asor lo. Nelitum pini social media kevang, ba alanglitum kevang pen sitame chorolo lapen kevang pen neli kechorodunji aphan ninghang. Athema nelitum Langsomepi ladak nelitum ali hengnopik an aphrang ke nelitum kaike sitame kedam kedo osomar atum pen ba methang pen sitame akesung do. Sitame pini nelitum ladak Langsomepi angkang mate nelitum aphan penang akehelo an ali nangpilo, 8 kilometer, 9 kilometer an nelitum aphan ali nangpilo. Lasi ekdom nelitum women atum an sitame ba kadokave rong isi sitame nelitum ning aklong pen alangliphan akerup parpiklo. Athema nelitum aphan Sir Pabitra Rongpi lapen Sir Doctor Momin alanglitum nelitum aphan kanghon kangjinso pen nelitum aphan labangso ali nangpilo. Lasi nelitum chorore do-un-e, ning arong parpiklo, lapuson ali keme nelitum aphan nangkepi pen apot lapen ansi nelitum aphan kanghon kangjinso pen dolong sitame puthot nangkepi aphan sitame nelitum choningrilo. Lapen apar sitame nelitum si kechelangji aphan sitame akesung do. Lasi nelitum aphan lasi kechelangji adim isi sub center ason nangpi asonte pusitame hako choningridun thulo. Ning arong parpiklo, lasi nelitum la kadokave mohila hoi pen sitame nelitum ning aklong pen sir atum aphan an sitame akero pi parpiklo.